Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari guys, makan dulu guys. Makannya seadanya aja. Minumnya kopi guys. Mari guys, makan ya dulu ya. Ya ini guys, makan dulu. Ya sebelum makan kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, cabenya guys gede-gede ya. Mantep banget. Kirim dulu aja ya ini ya. Mari guys makan. Bismillah. Aduh, ono kerikile guys. Jangan kue. Pokoknya makan seadanya ya, makan siang di tempat kerja. Mantap. Lumayan pedas apinya. Nah, ini ada tahu, ada tempe. Nah, nikmat banget. Kalau kita makan sambil bersyukur, insya Allah nikmat apa aja, yang penting bersyukur ya. Jangan pernah makan kok cuma ini cuma itu makanya itu enak. Dimanapun kita makan, kita selalu bersyukur masih bisa kita makan ya. Banyak di sana yang nggak bisa makan, kelaparan gitu, kita mikirnya di situ ya guys. Makan. Mantap. Nah, yes. Mantap. Nikmat. Nikmat pakai banget pokoknya. Ya kita semua dari Nusa di luar dijauhkan dari bahaya virus. Jangan lupa selalu berdoa yang bersih di tangan apa gitu ya guys.
sekarang kita bisa harus biasakan hidup bersih. Yang paling utama itu berdoa sama yang kuasa biar dijauhkan ya guys sama segala penyakit ada. Virus apa gitu kan, dia juga makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah kita kalau banyak berusaha berdoa itu bersih, insya Allah dijauhkan. Jangan lupa ya guys, sholat jangan pernah ditinggalkan, kewajiban kita sebagai seorang muslim ya. Kabarnya kerjaan. Lumayan pedes guys, ya. Lumayan. Nikmat banget. Enggak. Apa? Hah? Andrew Mac yang seket. Ya, 50 malah. Satunya dulu kan. Kopi. Alhamdulillah. Kopinya buat ikannya. Oke, sudah habis ya. Terima kasih banyak. Alhamdulillah ya Allah. Jangan lupa kalau udah habis makan ucap syukur, bukan sebesar silakan nikmat sehat walafiat. Jangan lupa selalu bersyukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys.